E' da me, che mi ha cappellato Morto? L'ho lasciando con uno spunto di ca... Traccato nell'e-tugent Uno, tre... Traccato Traccato uno Se ci portiamo a casa al game questa sera nel lettino Facciamo favilla, ok? Oh cazzo, ho perso temmissimi amore Ecco perché c'è chi non andare per resistere in game Sì, perché è tipo più liscia, capito? C'è... Orkobus! Amare, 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 me lo volevo le pezzate nel culo Amare Arrivo Mardio Sono in due, eh, se lo dico Io ho venti di marzo Fincazza a me? Come ha cappellato? Morto? L'altro è discusso, amare, vuoi? Quanto sei in testa? Ma a me è una, però... No, non c'è nulla, è qui! C'è un c***o Cioè, quello che ci si diceva, Viola, è una fattura Non lo sai se era quello lì Non lo sai se era quello lì Lo so io, lo so io, lo so io Va bene, tu lo sai perché... Ma amore, ma guarda la mia vita Non mi ami se fai così, non mi ami se fai così No, no, sei stata molto cattiva però Se mi ami se fai un abbraccio Va bene, dammi quella blu No, non lo voglio, non lo voglio Va bene, non sei se era quello tuo, cioè Certo che lo so, l'ho visto Va bene, tu sei infrarossi Sì Tu eri lì ci spente, io sono il postore e vedevo tutto Va bene, scusami Amare, mi servono quegli shieldini Prenditeli, non li vado a toccare Lo visti da un'ora, ma non ci vado No Quello là è one shot Ma sei cattiva Se muori, guarda, veramente No, è un coglione, guarda Mi capisco, 50 HP, eh Non mi interessa, le ho comunque dato il cazzo Oh Ho i shield? Ho i shield, se puoi, guarda Ti li vai a prendere Va bene L'ho messo qua È proprio cattiva comunque con me Ti atti sempre male No, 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 se tu sei cattiva con me Mi odi Dillo Hai colpi i pump? No, va bene No, va bene, scusami Li lascio lì Distrutto uno, distrutto, tutto fatto 25 l'altro, distrutto anche l'altro No, ho 18 HP, amore Oh, no Amore Ma le posso lasciare con uno sputo di vita, però Non ti puoi fare le vasche Amore, ma se tu vai davanti Se siete davanti prima di me Cioè, cosa vuoi? L'ho lasciata con uno sputo di cazzo Ma non ti posso fare nulla, amore Se pusciata da sola dovresti vederlo Ma c'era dietro di te Nooo Non puoi fare le sementi No, lui non poteva costruire Era bloccato No, lui non era mio Ah Oh, lui si Ma Ma Sì, varino Dai, svegliati, fra Potremmo dartarmi un'assistenza Per quello che sto facendo Sto camminando con la ruota bucata Non si può fare in RP Ah, tre ruote bucate, ragazzi Questo è Power Ranger, eh Mi riportano ai Power Ranging No, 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 no Non si fa, non si fa Scusatemi, staff Scusatemi No fear, no fear Power Ranger No, oddio, culo Sì Tutto calcolato Sarebbe quel cazzo di finish No Godo, godo, godo Succhiacazzi di una minchia Ah, ah, ah Cosa vuol dire Succhiacazzi di una minchia Scusatemi Cosa vuol dire Succhiacazzi di una minchia Non capisco Sono qua da me, comunque Traccato nell'intagent Va bene, ma i colpi che trapassano Mi rompono Uno, due Io non ho Lui, no, no Basta, basta, basta Mi mi arrendo Il colpo che ne ho fatati Non cado Porco due Questo qua io ho dato un colpo Comunque di polpa Polpa, pompa Quindi non so quanta vita abbia Tramuro giù È incappettata, è incappettata Allora, signori Non dovete veramente Farmi agitare oggi Perché non è la giornata adatta Anche questa qua Fra se puoi Devo veramente buttare una roba No, dai Non posso In che senso Eh, devo buttare Eh, sei flash Amo, cioè Guarda che roba c'è lì Non riesco, non riesco Sarei buttando Vai con Spider-Man, amore Va bene Va bene Ok, l'SMG scarico Sì, sì Che coi Ma perché te hai già nato Eh, riaccono Perché te hai già nato così Che era senza vita Cioè che aveva solo Cos'era? Cento di vita Tipo, cento di vita Perché ha capito che comunque ormai era perso A precedere il fight Ha detto Guarda, ci sta qua Allora, fammi pensare Traccato uno 13 Ho uno Ok Abbiamo lo Spider-Man Vai, pusha, pusha Che coi Eh, no, mo Ce la safe Non farò, non farò, mo Dobbiamo portare il game a casa Io 50 usi di Spider-Man C'è uno dietro che è con Spider-Man? Ma c'è anche uno qua Da il cespuglio Che mi ha distrutto Allora, amore Se ci portiamo a casa il game Ok Ok Questa sera Nel lettino Uh Facciamo favillo, ok In che senso? Eh Ti faccio assaporare una cosa molto buona Uh Uh L'hai detto, eh L'ho detto, l'ho detto, l'ho detto L'ho detto Allora, amore Hai ancora Splash? Sì, c'è Barile qua Ok, aspetta Non mica riesci a venire qua Aspetta, faicire quella Inferenza mia Spider-Man, ci spostiamo da qui Che dobbiamo andare in safe Tanto Va bene Vostra madre è veramente rigurgita Col culo Ah, ma questi hanno rotto, eh Te lo dico Sì, sì, no Mi stanno laserando da un'ora Forse riusciamo a andarci Non lo so da qua Aspetta, ma devo curarmi un attimo Ok No, amore, pusha no Pusha no? Sì Eh, un fight che dobbiamo fare Laserato quello sopra, Laura Salgo verso l'AIG Triple 19 io ho fatto Sai, sopra, Mario, non pusharlo Non pusharlo No, no Salgo sopra se riesco E non ho fatto cadere E ma c'è l'ora lì Spider-Man Hittato Game box Staccato, Mario È bellissimo Devo curarmi, se non muoio Eh, lo so, ma ce l'ho Eh, niente Devo caricare l'arma Ci sei, eh? Sì, ma sono messa veramente male, mo No, c'è l'altro team Che rompe il cazzo, amore C'è un altro qua da meno No, non ce la faccio, ma Fabbiamo, amore Ce la fai? Eh, no, no Dove sei? Sopra, in alto Posso usare Spider-Man al volo Paddo Non ci vado a perdere così, no Faccio un big Snitch, eh Snitch un attimo Quindi stasera a Faville Ma cosa devi per Faville, esattamente? Per Faville Che ti faccio assaggiare una cosa molto buona Questa cosa che ti farò assaggiare Esiste al forno Esiste fritta Esiste... Ma tu vuoi assaggiare anche la mia? Certo Craccato? Lì, craccatissimo No, no, no È distante Però lo facciamo pushare, se vuoi Ci starebbe come refresh Vai Era quello di destra Nel metallo Guarda me È impiazzato? C'è l'altro, amore Wash, è morto Bravizia, bravizia Perché c'è l'altro qua da me Non ti ho la kill, aspetta Non ti ho la kill, amore Eh, sotto, sotto, sotto Devo curarmi anche io, amore, però Curati con calma Qua c'è parfum, qua c'è parfum C'è la parfum, l'ho visto Parfum, parfum arriva, sì, sì, arrivo È arrivata la kill Devo curarmi, sono bianca che io Si sta curando anche lui comunque, se ti interessa Era crackato, eh Era white Oh, cazzo, ho perso tennissimi, amore Aspettiamo, se non è un problema, se non è un problema Non pusciarlo, non pusciarlo, non pusciarlo Non lo puscio, ok Sono messo male Anch'io Non c'era un Alex qua sotto Sì Stava da Alex, mi curò Cazzo, su Eh, mi fa, mi fa, mi fa Soldato, amore, ma mi serve una mano enorme Io non ammazzo Ho un HP, amore Io c'ho Alex, se scendi da me Però non prendere danni di fall Mi ha ucciso lui, no, non ci credo Due cazzo e la cara sopra Grande, grande, grande No Amore, la devi cracciare La devi cracciare per la patata, amore Per la patata Eh, amore, è complicatissimo Eh, mo, non ne posso nulla Mi ha riuscito a confermare Per la patata Ma stavo venendo a farti Alex in un secondo Cioè, ma è prima che ti ha trattato il corpo Che ti ha portato a un HP preciso Quindi non avevo il tempo di scendere e darti l'aiuto No, no, ma la cosa è che era Era sopra di me Si stava curando Io sono scesa per venire da te senza prendere danno E riuscite Non so come mai stato Mi trascurava Cioè, non boh Ma ma io non avevo masso Mi sapevo male Cioè, non potevo darti una manona Tranquilli Ci proviamo, raga, ma E il demon è infocato più demon Oh, che uno Questo qua è nascosto Che c'è fa? Gioca nascondino Ormai non posso giocare così No, vabbè Ecco perché cecchino non deve resistere in game Non la rovina Bello Perché cecchino sempre, ricordati Hai Spider-Man Se siano state brutta Ma giocavano insieme Questi, non ho capito Boh Anche Ma giocavano insieme Non ho capito Non ho capito neanche io Ma mi sa che questo qua È quello che ti ha cecchinato Forse Ecco qua Bello Bellissimo Pulito Di tutto, bravo, amore Carica, mi raccomando Carica le armine No Meno male che ne ho altro Si, si, si Perché non è un game Del torneo, cazzo Occhio a sinistra No, ti conviene usare Spider-Man Qua, amore Amore, devi uno Che devo fare? Devi uno Amore, facciamo che Per questo tuo grande Villino La riceverai comunque Dai, ma devi uno Ma non poteva essere tipo Uno vi uno vi uno Era più divertente Ma poi, ma poi scusami Mi hai finita sulla montagna Dove Spider-Man Non mi funziona neanche Che sfiga di merda Sei tanto emozionata Che il premio Lo riceverai ugualmente Sono triste, ragazzi Missione fallita, signori Però il premio Te lo porti a casa comunque Missione fallita, signori Mi sono impianta tantissimo Stasera in bianco, raga No, no, no Il premio lo avrei comunque Ah, c'è comunque? Ma te l'ho perduto 300 volte Allora E per me è come si possa Iniziare a reale E per me è come si possa